Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasqankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Alberto Cortés nisqata imarayku kay suscriptor Manuel Cartagena nisqa mañamun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Argentina suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Imarayku kay takiy runa Argentinamanta chayraykus mañarini chayta. Chantapis kay kunan p'unchay illachaw p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makiyta pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Carlos Arraya, Oney, Juan Martos Lobato, Julio Roque Sáenz, Bolso 1985, Fer Iglesias. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, chantapis paykunata mañaniyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlaris Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Alberto Cortés a petición del suscriptor Manuel Cartagena. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este artista, escuchar y ver. Al mismo tiempo pedir a los hermanos argentinos y aquellas personas que conocen a este artista que comenten todo lo que sepan, así vamos a ir conociendo un poquito más de su vida artística de Alberto Cortés. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Carlos Arraya, Oney, Juan Martos Lobato, Julio Zeque Sáenz, Bolso 1985, Fer Iglesias. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Hoy vamos a ver y escuchar la canción Mi Árbol y Yo. En quechua sería Sach'awan Noqawan. Y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina imatachus t'ukurinkichis, imatachus sientekunkichis, ichapis riqsinkichis kay takiy runata, chayman hina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista, chay yachayta noqa ñawrisa, chayman hina qhelqamullasqaykichista. Kunan uyarina kay takiyta, chayman hina kusikusun waqarisun. Kunan qallarina, ¿eh? Bueno, ahí la ovación, los telones se abren, ahí aparece el artista. Es la primera vez que yo lo voy a escuchar y también verlo. Qhawarichis runamasis, noqa recién riqsisani kay takiy runata. Imanispachus takimunqa chayman hina nimusqaykichis, uyarina. Mi madre y yo lo plantamos en el límite del patio donde termina la casa. Fue mi padre quien lo trajo, yo tendría 5 años y él apenas una rama. Para mí esta canción es como si el árbol sería protagonista, pero al mismo tiempo él. Porque dice mi árbol y yo. Es como si su niñez fuese plantado junto con el árbol, porque el árbol va a ir creciendo y él también. Veremos qué es lo que nos canta, no sé, eso es lo que pienso. Llaqtamasis kay takiy noqapaq kanman, kay sach'awan noqawan, imarayku tatan apamun sach'ata, mamanwantaq paywantaq tarpunku sach'ata chay wasinpi, patio ukhupi. Chayman hina wiñanqa kay sach'a kikillantataq pay, imarayku payqa phisqa watitayuq. Chayman hina kunan uyarinallapuni ima nispachus takimunqa, chayman hina t'ukusqay nimusqaykichis. Kunan uyarina. Al llegar la primavera, abonamos bien la tierra y lo cubrimos de agua. Con trocitos de madera hicimos una barrera para que no se negara. Mi árbol brotó, mi infancia pasó. ¿Qué les dije? Hace comparación con el árbol y él. Ambos son protagonistas, pero sabemos que el árbol crece derecho, por eso han puesto maderitas y todo para que se enderece, ¿no? Para que no crezca chueco. Pero a nuestros hijos también educamos de la misma forma, o simplemente dejamos crecer a sus anchas, como se puede decir. A veces criamos sin amor, a veces en vez de dar cariño damos cosas, y dependiendo a toda la educación que se da en el núcleo familiar, crecerá ese niño, ¿no? ¿Por qué digo esto? Porque muchas veces hay niños que son tan buenos que se malogran ya de grandes. ¿Por qué será? Porque quizás no has recibido la educación adecuada o porque simplemente hace lo que vio con los padres. Porque sabemos que hay dos tipos de educación, el de la casa y el de la escuela, ¿no? No sé, veremos qué es lo que pasa en esta canción con Alberto Cortés, porque pienso que está contando su historia, su vida, de cómo él ha desarrollado, ¿no? Hasta ser mayor, no lo sé. Llaqtamas qankuna uyarisankichis kaynin, sumaqta k'aspiwan churaytawan sach'ataqa chiqan wiñachinku. Chayman nin noqawan, sach'awan noqawan, imarayku paykuna iskayninku wiñanku, imarayku pay phisqa watitayuq kanqa, sach'ahu ñapis sach'italla kaq, chayman hina wiñanku, chayman hinataq noqa nini, runa masinchis imaynatachus uywakunku wawasninta munakuywan, khuyakuywan, sumaq yachachiywan, sumaq wiñanku. Wakinkuna sumaq wiñaspa wist'uyanku, wakinkunataq ancha ñak'ariypi tukunku, imarayku tukuy ima ruwanku. Noqanchis wawanchista yachachinchis munakuyta, khuyakuyta, tukuy ima yachachinchis chayqa sumaq runa kawsan. Noqanchis qullqilla qunchis manataq munakuy khuyakuy qonchischu kikillantataq tukun. Kay yachachiqkuna yachaywasipi paykuna yachachinku sumaqta. Noqanchis wasinchispi kikillantataq yachachinanchis tiyan. Iskay yachaylla tiyan kay kawsaypi. Imaynatachus kawsakunchis wasipi, imaynatachus yachaywasipi wawasninchis yachakunku. Chayman hina wiñanku. Kunan uyarina ima nispachus kay takiy runa takimullanqapuni. Hoy bajo su sombra que tanto creció, tenemos recuerdos, mi árbol y yo. Claro, porque han crecido juntos, ¿no? Con el correr de los años, con los pantalones largos, me llegó la adolescencia. ¿Qué les dije? Fue a la sombra de mi árbol una siesta de verano, cuando perdí la inocencia. ¿Eso qué quiere decir? Perdió la inocencia debajo del árbol. Con alguien, con una mujer, ¿no? Es evidente. Es por eso que yo digo que esta canción es como si estaría contando su vida, ¿no? Desde la niñez, la adolescencia y ser mayor. ¿Ustedes qué piensan? Opinen. Noqanini llaqtamaspayni sach'awrapi ullakuspa chinkachini imaynatachus ñuqallitu kasqayta nin. Kunan qharimanña tukuni nin, imarayku. Ichapis uj warmita uqllakuytawan yachankichisña khuyakun munakun, Chayraykus noqanini kay takiy kanman imaynatachus pay wiñakun huch'uyman hasta hatunkama. Kunan uyarinallapuña. Luego fue tiempo de estudios, con regresos a menudo, pero con plena conciencia. La madurez. Que iniciaba un largo viaje, solo de ida el pasaje y así me ganó la ausencia, mi árbol quedó. Y el tiempo pasó. Hoy bajo su sombra, que tanto creció. Es como compararse, ¿no? El árbol se hace un tronco hermoso, frondoso, que le da sombra. Pero un ser humano no podemos crecer así, frondoso, ni con muchas ramas. Crecemos dependiendo a nuestra educación y a nuestras decisiones. Unos crecen mal, otros crecen bien. No sé si alguna vez han escuchado la canción Soy tu hijo Simón, una canción que se... El árbol torcido. No me acuerdo muy bien el título de la canción, pero yo creo que ustedes lo conocen muy bien. Por eso es importante dar como herencia una buena educación a nuestros hijos, para que ellos con el tiempo, cuando tengan hijos, también hereden esa enseñanza, porque hoy en día estamos heredando muchas cosas malas a nuestros hijos. Inconscientemente ellos están emulando, aprendiendo, se puede decir, y lo repiten generación tras generación. Por eso seguimos así entre nosotros, viviendo una vida mala, se puede decir, una sociedad. Estamos creando una sociedad contaminada, ¿no? Noqarini llaqtamasis kaynin, sach'ay wiñan sumaqtanin. Noqataq rini ñapas qhawarini sach'ay llanthumuwan nin. Imarayku pay mana kay sach'a hinachu wiñanman, imarayku noqanchis runa kanchis. Chantapis sach'a wiñaqtinchikqa ancha sumaq, paytaq nin noqa qhawarini, ichapis kikinta wiñayman, ichapis mana. Imarayku wakin runamasinchis wawasninta yachachinku mana sumaqta. Chayman hina tukuy ima llakiyman chayanku. Chayraykus noqanchis wawanchisman yachachinanchis tiyan, saqinanchis tiyan niman, saqinanchis tiyan huk sumaq yachachiyta paykuna wawasninman yachachinankupaq. Chayman hina sumaq kawsayta rinapaq. Noqanchis kunan kay kawsaypi ichapis mas sumaq yachachishanchischu, chayraykus kay tukuy runas llakillapi kawsanku. Chayta tukuchinanchispaq noqanchisqa yachachiyta qunanchis tiyan wawasninchis sumaq yachachiyta. Chayman hina ichapis kay kawsay wajinaman sumaq kawsayman tukunman. Kunan uyarina. Tenemos recuerdos, mi árbol y yo. Muchos años han pasado y por fin he regresado a mi terruño querido. Y en el límite del patio, allí me estaba esperando, como se espera un amigo. Claro, porque han crecido juntos, ¿no? Y ese amigo es el árbol que nunca le va a defraudar ni le va a engañar. Es como su yo interior, se puede decir, ¿no? Noqanini llaqtamas paynin, unayman kutini wasiyman sach'ay suyarisawan, ari imarayku mana ripunmanchu waqlatu. Chayta niy munan pay kutin kay ukhunpi waq runapis kanman hina tiyallantaq sumaq kawsayniyuq, chayman hina kutirinman hina, Kunan uyarina. Parecía sonreírme, como queriendo decirme, mira, estoy lleno de nidos. Ese árbol que plantamos hace 40 y tantos años, siendo yo apenas un niño, aquel que brotó. Y el tiempo pasó. Con él se quedó. Hoy bajo su sombra que tanto creció. Tener Qué voz, qué hermosa canción, la verdad. No sé si lo he entendido bien, pero ustedes ya saben que yo expreso lo que siento, lo que pienso, lo que me transmite la canción. Y eso ustedes también pueden hacerlo, porque ustedes sienten, piensan y pueden expresar. Intercambiar ideas hace crear ideas nuevas, ¿no? Para cambiar esta vida que, vamos, hay que cambiar mucho, ustedes saben. Noqa nini llaqta masis kay uyarisankichis imaynatachus takimun noqa kay umaypi umachakusqay nimuykichis, yachasqay kay sunquy ukhumanta sientekusqay nimuykichis. Qankunapis chayta atinkichis nimuyta, qhaqarimuychis. Chayman hina noqa ñawris, chayman hina astawan yachaykunas hap'ikusunman o mask'asunman niyman, ¿eh? Kunan uyarina. Recuerdo mi árbol y yo. Me hace recuerdo al árbol de mi destino, de los Carcas también. Pero no tiene nada que ver con esta canción, pero se me vino ese título de la canción a mi cabeza. No sé por qué. Bueno, gente, así hemos terminado de ver la canción Mi árbol y yo, Sachawan Nogawan, una bonita canción. Como siempre voy a dejar el link de este canal que estamos viendo, ya depende de ustedes si quieren suscribirse y también comentar y compartir con sus redes sociales. Ahí les dejo a decisión de ustedes. Noqanini llaqtamasis kay qhawarikunchis Sachawan Nogawan nispa kay takiyta. Chayman hina noqa saqesaq link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq. Qankunaman suscribikuy munankichis chay canalpi suscribikuychis. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.